Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Le ministre de l'Éducation nationale, Stanislas Souaro, a présidé le week-end écoulé à Ouagadougou à la cérémonie de remise des tableaux d'honneur TH de la 11e édition de la Nuit des TH 2021. Le thème retenu pour cette édition a été « Excellence scolaire et contexte d'urgence sécuritaire, sanitaire et sociale ». 24 élèves venant de régions du Burkina ont été récompensés pour leurs résultats scolaires. 19 élèves ont été primés dans la catégorie des étoiles avec comme récompense un chèque de 100 000 francs CFA, une tablette, un lot de gadgets plus une attestation de mérite TH. Le chef d'État de la Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO, ont pris des sanctions contre le Mali au cours du quatrième sommet extraordinaire tenu hier à Accra, au Ghana. La CEDEAO a décidé de la fermeture des frontières terrestres et aériennes entre les pays de la CEDEAO et le Mali, la suspension de toutes les transactions commerciales entre les pays de la CEDEAO et le Mali, le gel des avoirs du Mali dans les banques centrales et commerciales de la CEDEAO, la suspension du Mali de toute aide financière des institutions financières de la CEDEAO, la BIDC et la BOAD. Selon la CEDEAO, ces sanctions ne seront levées qu'après la finalisation d'un chronogramme acceptable. Le chronogramme soumis par les autorités de la transition malienne prescrit le 26 décembre 2026 pour la tenue de l'élection présidentielle. En réaction, les autorités de la transition malienne considèrent que les sanctions de la CEDEAO et de l'UEMOA comme étant illégales, illégitimes et fondées sur aucun texte communautaire. Les autorités maliennes disent regretter que des organisations sous-régionales est-africaines se fassent instrumentaliser par des puissances régionales au dessein inavoué. Le Mali a décidé à son tour de rappeler ses ambassadeurs de la CEDEAO accrédités dans les États membres de la CEDEAO et de la fermeture de ses frontières terrestres et aériennes avec les États concernés. Le Mali compte prendre d'autres mesures de riposte aux sanctions de la CEDEAO. Les étalons n'ont pas réussi à battre les Lions indomptables du Cameroun hier au match d'ouverture de la CAN Cameroun 2021. Après avoir ouvert le score à la 23e minute sur un but de Gustavo Sangaré, les étalons ont été renversés avant la fin de la première partie du jeu. Les deux pénaltys obtenus par le Cameroun ont permis de dominer le match. Le prochain match des étalons est prévu pour le 13 janvier face au Cap-Vert. Une opération à réussir forcément s'ils veulent rester dans la compétition. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en Moré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Y fãa ne yibeoogo m sãn-biisi Savane Television a getba wakat wame tɩ dɩkd kibaya ne moore n na n pʋɩ ne yã dɩl pipi wa na n wilgi lame bala tɩ karen-biisi n paam pẽgd la waoor kũun wotone yaa yʋng ning b sẽn boonde tɩ Nuit de TH bɩ bãng tɩ yaa yʋngɔ b sẽn dɩkd weer wotone n pẽ karen-biis ninsã sẽn maoond tɩ yɩɩg b taaba woto Burkina Faso région rãmbã pʋsẽ. Tʋʋmdã me yaa vʋk 11 soab la wotone so-kãngã wã yaa karen-biis bãmb 14 la sẽn paam kũunã woto wã yaa ministre la ninga sẽn geta karen-bi-bõonegã yelle Stanislas Waro bãmb meng n lʋɩ tʋʋmda taoor wotone karen-biis 14 pʋgẽ bãng tẽ tɩ bãmb piila wa y meng kũuni n wa n tɩ yɩ toor zal wotone tɩ ned fãa paama ligd sẽn ta tus pisi wotone n paase tʋʋm teedo tʋʋm tɩ paala tɩ b boond tɩ tablɛta la kũun buud toor-toora taaba. CEDEAO sulla na nams wotone bãng tẽ tɩ bãmb leb n dɩka sɩbgr woto sẽn yaa sɩbg zɩsdo n sik Mali tẽngã zãadb zug wotone b sẽn kẽ tigs tɩɩdem pʋgẽ wotone zaam dimansa Accra. CEDEAO sulla na nams yãka yam wotone n wĩngi tɩ bãng kãsengã sẽn yaa Afrik wĩndg sẽn lʋɩt n tems bãnke b sẽn boond tɩ BCEAO wã Mali ligd sẽn be beene b pa leb n tõe n sɩɩsa ye. B wĩngame tɩ b paga CEDEAO temsã a tʋdsa ne Mali yĩngr n tɩ tõk tengre sõngr kõn leb n kõ Mali tẽngã ye. B wĩngame tɩ Mali tẽngã b no-rɛɛsdb sẽn lagm n be CEDEAO temsã pʋgẽ fãa bɩ b lebsba tɩ b leb b zĩigẽ. Ad sɩb kãensã fãa yaa sẽn kɛɛ ne Mali rãmba sẽn kɩɩs CEDEAO n tʋmd b sẽn dat wotone wa b sẽn date n dõneg naamã zãaba b sẽn boond tɩ transition menga n kẽng yʋʋm a nu. La bãng tĩ tɩ CEDEAO sẽn dɩk sɩbgrã wotone wã, ad Mali tẽng rãmba b pa bas tɩ maa menga la bãmb me maan leokr ye. Tɩ Mali tẽngã taoor dãmba wilgame tɩ bãmb gesg pʋgẽ sɩbgr ning CEDEAO sullã ne UEMOA sullã sẽn dogend bãmb wotone wã, a yaa bũmb sã wẽgdo, a yaa kɛgre, a pa tar tikr ye. B yeelame tɩ bãmb maanda sũ-sãng hal wʋsgo ne Afrik ninsabls tẽng sula wotone sẽn bas tɩ zãma zems rãmb wotone kell n tũnudba n togdba tɩ b tʋmd sẽn pa sakd wotone. Dille b wilgame bala tɩ Mali bãmb pʋs n yãka yam wotone n na n bool b ambassadɛr dãmba sẽn be CEDEAO tẽmsã pʋgẽ menga tɩ b lebg n wa kẽ Mali woto. B yeelame menga tɩ b na n pag b todsã yĩngr la tẽngr me ne CEDEAO tẽmsã rãmba. Mali tẽngã rãmb meng pʋs n wilgame tɩ nao rasem sẽn wat menga bãmb na n dɩka na-kẽna taab wotone sẽn na n yɩl n bala n yɛg wotone n tɩ ne sɩbgr ninga CEDEAO sulla rãmb sẽn doglbã. Yẽ wɩsgr kibare bãngẽ tɩ zaam daara woto, Burkina Faso ɩta bal tõod bãmb teega ne Cameroun la pa yãk neng ye. Bɩ bãng tĩ wotone tɩ Burkina Faso ad bãmb wa n tɩ yaa ne bia yembre, tɩ Cameroun paame bia yiib woto. Yaa Burkina Faso n deng n sui, tɩ Cameroun paam penalty a yiibu, bãmb me sui woto. Ad yaa sẽn kẽnd ne kanda sẽn taood Cameroun rũnã rũnã wã kanda me yaa zaam n daara la a sɩng wotone. Dɩl Burkina Faso ɩta bal tõodbã yaa janvier kiuurã sẽn 13 sẽn wate la bãmb na n leb n tẽo la tẽo kãng mosã na n yɩ ne Cap Vert. Dɩl yaa tɩ la tɩ ɩta bal tõodbã tõog Cap Vert sã n mikame tɩ b rat n kell n kẽngã taoore wagsgã pʋgẽ woto. Ya kiba yẽnda sogl n na n pʋɩ ne yãd pʋʋsɩ la barka d kosg fãa kell n paɩ Savane Télévision gesg zugu.